अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 30 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde Bangladeshi zailla ókkolore Bangladecor BGB ókkole dóredde iín hoddá, Rohingyar farar óice mure Mog bagiye baijjati baijjati mari felaiyé de iín hoddá, ziín niki Rohingya ókkolor hánar modot homi zaiboi de yiánor mare World Bank or torfóttun modot goríbo hoóde iín hoddá, Bormar military ókkol duniyar muntu gom kuwalaibolla buliyóre lobby company ókkol dóriyóre ham gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorír. Ehá iín beggín nohoibar agottún ziín niki añárar Rohingyar ARSA mujahed ókkol asé, itará Arkanor zominor mare Mogor loiyóre endilla mukabela ókkol gorónor mare kessú kessú Rohingyar nojuwan ókkol bála kismot loiyóre cóhid ódde yiánor yó daházar. Endilla goto hailla yó uggúa Rohingyar bái zibá niki hás goríyóre nizor koumor azadilla buliyóre nizor janore kurban goijjé, ar híbar ekkán becá beci kúcir hóbor, zibáye Allar rastar mare nizor koumolla buliyóre jan kurban diyé de yiánolla, íbar mogforotolla buliyóre beggíne dua goríba buli acá gorír. Ar híba de kismottán faiyé, ar uggúa Rohingyar nojuwan ókkole kismot híba faibolla buliyóre ar ekzone dua goríba buli acá gorír. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, itará bordaror ziín niki zaga ókkol asé, héçe Bangladeshi ókkole Bormar héçe endilla mas saito zade híinot ziín Mog bagi ókkol asé, itará zai zaiyóre fottí din dóredde yiánor daházar, ziín niki Mog bagir hotá hoibar ejazot asé de diba kain dhuk asé, itar torfóttun Niranjarare hoódde Bangladecor da Bormar bordaror mare ziín niki sur gorí mas saádde Arkanor iye paine mari iínore dóriyóre kanuni torika loiyóre action luwa zaibo, en hoiyóre endilla Mogor hóbor mutabek daházar. Ar yiántun endilla Bangladecor hókumote rukédde nái de yiánolla buliyóre añárattún dóri dóriyóre itarare endilla kanuni torika loiyóre action luwa zaibo. Ar yar age yó endilla dóijjil de iínore endilla nogoríbo de goríbo buli hoiyóre razinama loiyóre wafes duñra dinam honto ódde tará edde daházar. Yiánolla buliyóre Bangladecor da Bormar bordaror diya niki Bormar héçakor doriyar mari endilla Bormar héçake mas tar nosaádde hísabe becá beci mas fadde yiánolla endilla Bangladeshi zailla ókkole Bormar héçake zaiyóre mas ókkol saár goi de endilla bun maredde híinore Bangladecor ziín niki Coast Guard ókkol asé, itarar torfóttun uggúa operation goto hailla goijjé de héçe 122 zon foijjonto zailla ókkol dóri felaiyé, ar héçe 19 zon foijjonto boat, ziín niki BGB r Coast Guard ókkol asé, itarar torfóttun dóijje buli hoiyóre endilla elan goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki BGB r endilla Coast Guard ókkol asé, itarar torfóttun uggúa operation endilla doriyar mari, ziyán niki Nakondiyar da ziyán Saudi asé, Saudiyar maze maze ziyán niki zailla farar dhake añárattun endilla niyoliyóre mas ókkol saádde híinore BGB r torfóttun operation solaiyóre dóijje. Ar Bangladecitta héçe bútore endilla ziín niki Saudiya, Teknaf, endilla ziín niki zaga ókkol asé, iínottun endilla mas ókkol saáiyore endilla bun marer. Ehá dóijje de héttun 122 zon foijjonto dóijje, héçe bútore 29 zon foijjonto Bangladeshi ar 93 zon foijjonto Rohingya de yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar hítara kanunor baáre ar ekkán decor fanir mare endilla cross goríyore zai mas saádde yiánolla kanuni torika loiyóre action loibolla ham gorér buli hoi Bangladecor BGB r torfóttun ar Coast Guard or torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara yó yar age endilla 44 zon foijjonto Mog bagir átor mare dóijja asé, ar buçó sowan háttán asé, ar diyan foijjonto buth iín Beca diye añárar háñccuratar diyan bot dóijje, ziín mare héndilla añárar háñccuratar fuain hás goríyoré Bodufarattún beca beci fuain asé, hás gorí ziín niki dilú mazé tará asé, itaráre dóri loi giyé, ar itaráre dóriyoré kessú kessú Ruáingga ókkolóre Butidongor uzu loi giyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé, ar hítararé dóijje dé hóbor asé dé, kintu tará náki ziyáñta asé, náki hítararé ziyól diyé, taráre hondilla harbar goijjé, iínor information ókkol nái dé yíanolla bóliyoré tarár femilir torfottún beca beci sinta gorér hoódde yíanor yó hóbor faa giyé, ar hítararé wafes aníbolla Bangladecór BGBr torfottún héndilla ham ókkol gorér, kintu Ruáingga ziín asé iín no, Bangladeci ókkolóre bóli hoiyóre yó héndilla hoódde zana za. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé hítara elómdar manúic, farar maré dhoóñr manúic kuwalai dé héndilla ziín zimmadari ókkol adai goijjé dé, sai sai matá ola ókkol, beca beci Ruáingga ókkol Mog bagiye dóri dóri kidnap goríyoré lizai héndilla ziyól anam maré, kuñiroré mare fán héndilla beca beci mara dóra goré, ar héndilla mara zoriya mori zailé goi ítararé durot maré honó dórmo sára gañraiyóre héndilla zulúm ottasari ókkol dórmor uore edda gorédde yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá ziín niki Mog bagi ókkol asé ítarar torfottún zibá Ruama bóli hoiyóre Butidongor fara asé, yíanor zibá niki furan OCMO asé, ibáre, zibár nam Muhammod Miya, bafor nam Basa Miya, ar íba farar uggúa OCMO accíl, ar ibáre military loi taalukat asé bóli hoiyóre Mog bagiye bazai dóri loi giyé goi, ar dóriyoré héndilla beca beci íbar uore dhoilla bodhoilla kes ókkol lagaiyóre mara dóra beca beci goijjé. Baade Ogostor 26 tarikká Muhammod Miya hoóde íba bicí maronor zoriya, dabai ocúd no foonor zoriya héndilla mori giyé goi. Ar mori zonor baade ziín Mog bagi ókkol asé ítara, ítarar family re, Muhammod Miyar family re héndilla dhaikké, dhakiyoré tuáñr fua íba mori giyé goi, tuáñrar family íba mori giyé goi, en hoiyóre héndilla ekkána gorí saití diyé. Baade héndilla Islami kanun mutabek íbaré jonoza foriyóre dofon goráibolla héndilla femilir torfottún dorhás goillé yó Mog bagir torfottún kobul no goríyoré héndilla Islami kanun mutabek dofon goittó no de hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá ziín niki Mog bagiye pablik ókkol ar farar zimmadar ókkol, elómdar ókkol, matá ola sai saiyóre dóri dóri lizaiyóre héndilla baijjati baijjati kanunor baáre mari féledde iínoré ARSOr torfottún héndilla goto hailla condemn goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ar héndilla Mog bagir torfottún ziín niki gorér iínoré héndilla condemn goijjé ar mozbut action loi zaibou buli hoiyóre yó tarár torfottún hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá ziín niki ARSAr báiyain ókkol asé, itará yó din bodin héndilla Mog zalem ókkol loiyóre zeddúr fare eddúr mukabela gorér ar héndilla tará yó pablik ókkolore zulúm gorédde yíanolla buliyóre beca diya murár bútore tákiyóre gorér. Tará zodi farar uzu aiyé dói dói gile fara híanoró nuksan óibo buliyóre tará héndilla aste aste ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarár loiyóre mukabela ókkol gorér, ar ziín niki pablik asé, itará Mog bagir loiyóre dure tákibolla buliyóre yó dorhás goijjé, hás gorí Mog ókkol asé dé itará, tarár sáñti dile yó héndilla Mog bagi buli hoi mana zaibou, ar pablik diyam forok gorá no zaibou buli hoi héndilla tarár torfottún warning ó diyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Bangladecór kemor maré Novembor macór lótiyoré hána finar modot hótom ói zaibou buli hoiyóre WFP torfottún hás goríyoré elan gorónor baade zibá uggúa niki Bangladecór kem 2W ziyán niki asé, yíanor maré uggúa Multipurpose Community Service Center buli hoiyóre kúille dé ibár maré. Zibá niki World Bank or torfottún Division Director Bangladecólla dá Butanolla, zibár nam Jean Pesme buli hoi asé, ibár torfottún midiyaré hoódde añára Bangladecóre Ruáinggalla dá host community ziín asé, itaráre modot gorá zibá niki asé, ibá lagatar gorí zaiyum. Eén hoi duniyar bengor torfottún hoiyé, ar íbar torfottún hoódde aññí becá bicí kúci óiyi endilla eggúa project zibár mare endilla host community edda Ruáingga ókkole faida faibó, ar endilla nuksani emergency mabalalla buliyóre hás goríyóre modot óibo, ar lekáforalla, social service olla buliyóre e ham ibáre becá bicí zuro suror sáte gorá zaibó. Ar zibá niki héndilla Ruáingga koumor hánar ekkán modot asé, yián duniyattún no ruká foribó, ar World Bank o yiánoré lagatar Bangladecór loiyóre mili zuliyóre gorí zaibó. Ar zibá niki project Emergency Multi Sector Rohingya Crisis Response Project buli hoiyóre zibá niki asé, ibár ekkán torki goijjé de yiánolla buliyóre hár ekzone iínottún faida faibó. Eén hoiyóre yó hoór, hazi niki Rohingya ókkol Bangladecór kemor máze asé, itaráre dhoilla bodhoilla saf óileyo tará héndilla nizor zominor máze wafes zaibolla buliyóre demonstration ókkol gorér ar wafes izzotor sáte hefazotor sáte furafuri ók lofélai de híinoré fai baade. Kintu híyar agottún ziín niki Rohingya koumor uore genocidal crime ókkol óiye, iínor zimmadar asé de itarár hélaf sóiyi action duniyattún luwa foribó buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole demand goijjé. Ar Mog bagir torfóttun lagatar zulum ottasari ókkol gorédde yiánolla buliyóre Mog bagir lidar ókkol asé de itaráre Rohingyar youth ókkolor torfóttun zuta loi baijjadde yiánoré yó dahá za. Eha, ziín Rohingya koumor uore Mogodda military mili zuliyóre genocide foóila ek lombor goijjé, zibáre niki military ye hótom gorí no fare, íbare arekbar Mog bagiye hótom goronor zimmadari loiyé, tará tará larái gore fán goríyóre, endilla ekzone ek hissá ek hissá gorí power ziín niki asé, iínoré share goríyóre, mozlum Rohingya ziín asé, itaráre hótom goríbar project zibá niki asé, ibáre Min Aung Hlaing e hás goríyóre Mog bagiré gosái diyé. Eha Mongdur uttore Rohingya koumoré bacá banaiyóre rakíbar entezam, Butidongot asé de híinoré IDP camp banaiyóre rakíbar entezam, zendilla neo-Nazi asé, genocide goijjíl de Yohudi ókkolore Jarmanot Hitlare, e torika híba loiyóre Mog bagiye Rohingya koumoré Butidongot asé de iínoré IDP camp banaiyóre duniyattún modot lager, itará ham gorí no farer, itaráre baáre eri dile Mog zatilla buliyóre hótora asé, endilla buzáibolla buliyóre Mogor torfóttun becá beci IDP camp ókkol Rohingyar ata banabar fúañti fúañti dháke dháke sairó dháke Mog bagir gáñthi ókkol baade laráir kabar gorí fare de héndilla cisbis ókkol becá beci banar hoódde yiánoré yó zana zar. Kintu ziín niki Rohingya asé iínor zomin Mongdur uttore zaga ziín asé, iínor máze IDP camp banaibó, doine zaga ziín asé, iínoré Cinare bisi felaiyé, eha Butidongor máze ziín uttore zaga asé, iínor máze Rohingya ókkololla IDP camp banaibó, doine ziín asé, iínor máze Rohingya sára zaga banai Mog ókkolore zaga gorí dibó, ar itaráre IDP camp ókkol banai lamba cúr gorí gorí murar añsar máze rakíbolla Mog bagir torfóttun entezam gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Eha military crime ziín niki asé, iínoré duniyar muúntu bodnam óiye de hísabe duniyar loi ódode gom kuwalaibolla, mazóttu udun milaibolla buliyóre dalal ókkol military council e dóredde yiánoré dahá zar. Eha Amerikar torfóttun sanction ókkol maijjé de hísabe military ore becá beci nuksan aiyé de yiánolla buliyóre military ye zibá niki MC-Q buli hoiyóre group asé, lobby goré de, híbare military ye arekbar keriya goijjé hoódde yiánoré ODR buli hoiyóre uggwá website asé, ibár máze lekké de yiánoré yó zana giyé. Alaskar Thon ziyán niki asé, yiánor máze MC-Q group zibá niki asé, e group ibáye Amerikar loiyóre honó ekkán dec hóraf óiye, ítararé milai dibolla, hókumotor dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol loi taalukat goríbolla buliyóre tará minot hísafe endilla thiañ ókkol lode yiánoré dahá za. Ar zibá niki Aung San Suu Kyi asé, ibár zibá niki sódorir mocora doiya Mister Sean Turnell zibá niki asé, ibár torfóttuno yián confirm goijjé. Ar military council e zibá niki MC-Q group buli hoiyóre asé, ibáre 6 macolla buliyóre 60,000 dollar loiyóre endilla mokoror goijjé, ar híbar razinamare Ogostor 1 tarikor lotiyóre endilla sign goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar 2015 bútore ziín niki MC-Q group asé, ibáre Republic Partyr Californiar zibá niki furan senator Mister Bek Makon buli hoiyóre asé de ibár torfóttun usong gorér. Baade military council e aró Julai macór 31 tarík kalot iyóre zibá niki Washington DC mare asé de DCI group zibá niki asé ibáre ek bosórolla buliyóre 3 miliyon dholar loiyóre Amerikar dá Bormar dormiyani mare taalukat bála goríbolla, lobi goríbolla buliyóre uggúa razinama sain goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Justice for Myanmar hoódde ibár torfóttun militaryr ziín niki Foreign Minister office or ziín niki hotá hoibar ejazot asé de U Win Kyaw Aung hoódde ibá loi DCI group loiyóre razinama goijjé de héndilla kadar razinamaré midiyar muúntu daháiye de yíanor yó dahá giyé. Ehá ziín Mog ókkol asé itará yó Ruáingar uore ziín niki kotole am gorér iín duniyar muúntu háloibolla buliyóre kucíc gorér. Ehá duniyar muúntu gom kuwalaibólla Mog bagi hóde ba international level or mare uggúa legitimate organization, freedom fighter, endilla mokoror gorá baibolla buliyóre Mog bagir torfóttun beca beci lobi team ókkol mokoror goríyóre duniya thíyar mare lora sora gorér. Ar héçe bútore Amerikar mare yó uggúa team asé. Ar Mogor fuain diyó beca beci gorér. Ar Mog bagir torfóttun endilla Ruáingar kessú dalal ókkol endilla tarálla buliyóre lobi goríbolla beca beci thiañ diyóre endilla estemal gorédde, endilla yó information ókkol asé. Ar den tará niki Mog bagilla lobi gorór, Mog bagir tarik goríyóre Ruáinga koumoré ducmon banai, Ruáinga koumoré duniyattú dá hótom goríbolla, ar tákede híinoré endilla Mog bagir gulam banaiyóre rakíbolla, ziín niki Ruáinga samberaiya asó duniyar muúntu, híinoré añára Ruáinga koume honótto maf nodiyúm. Onorá thík ói zaile zogói, noóile onorár detail ziín niki hotá hoiyó de, sacúk goijjó de, iínor dá onorár muúntu niyalai diya zaibó, duniyar muúntu. Yíanor mare añáráre hétunot hóraf nohoiyó. Onorá Allar waste koumolla buliyóre zulúm goríbar ekkán rasta nogoríba buli acá gorír. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde digile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.